Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Agost 2025. Robibaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. ARSA ókkolóre Arkan State ottún Mog bagi ókkolór torfóttún hótom goríbolla bóli toiyari lor Operation Clearance solaibór. Refugee camp ot mazé lidar basibólla bút loiyé dé éçe bútot zitté fañs zon manúic. Mondur doine ARSAr membar ókkol tuaibólla hoi farar manúic ókkolóre nela der górottún. Hóboror tofsil. Myanmar Arkan State ot mazé zalem Mog bagi ókkolór torfóttún Mondu edde Butidongot up down goré dé endila highway rasta bondó goijjé dé yíanoré zanaiyé. Geldé 13 tarík buidbar din ekzon Mondu townor 1 nombor wardor bacinda Butidongot mazé emergency zaibolla Mog bagir zimmadaror hañsé thókkon zalaibolla giyé dé éçe íbaré Mondu edde Butidongor highway rasta bondó asé bóli hoi thókkon za no de bóli yó hoiyé. Zará Mondu edde Butidongot dine zai dine ai faribóu ítararé thókkon za diya zaibou bóli yó hoiyé. Ar honóuggúa manúic thókkon za zará sadde óile checkpoint farai nofaribóu bóli hoi Mog bagir zimmadar ekzone hoiyé. Rohingyar Freedom Fighter ARSA edde Mog bagi ókkolór dormiyanot mazé din bodin larái ókkol ói aiyé dé yíanor fúañtiyoré endila tarár lorasora bari zargói bóli hoi endila Mog bagi ókkolór torfóttún ARSA re hótom goríbolla uggúa clearance operation ARSA r hélaf solaibóu dé yíanolla Mondu edde Butidongor highway rasta bondó goijjé bóli yó uggúa Mog bagi ókkolór siyasi buzé dé endila manúicor torfóttún zanaiyé. Bangladec Kosbazar refugee camp ot mazé lidar basibólla bút loiyé dé éçe fañs zon manúic bútot zitté dé yíanoré zanaiyé. 1 nomborot Moloi Soiyodulla, 2 nomborot Mistor Jangir, 3 nomborot Khin Mong, 4 nomborot Mistor Shuaib, 5 nomborot Sajeda. Ei fañs zon manúicoré refugee camp ot mazé Rohingya koumor haz goríbolla bóli lidar banaiyé dé ítara muúmikká nizor faidaré hásil nogorí sóiyi torika loi Rohingya koumor bálai óde endila cántir torof haz gorí zaibóu dé yíanoré endila Rohingyar murubbi ókkole becá-becí acá ar ummid gorédde yíanoré zanaiyé. Mondur doine ziyán P1 Piu fara asé yíanot mazé goto 15 tarík cukkubar din binná 8 bazé 40 zonor uore foijjonto Mog bagi ókkol zai farar manúic ókkolóre górottún nelai bilot mazé azinná 6 bazé foijjonto goromot mazé tíagorai raikké dé yíanor fúañtiyoré endila Mog bagi ókkolór torfóttún farar fottí ekkán góroré cek ókkol goijjé dé yíanor fúañtiyoré endila fottí ekkán góror manúic ókkolóre goni-goni saiyé dé yíanoré zanaiyé. Farar manúic ókkolóre sáradin roidot tíagorai raikké dé yíanor fúañtiyoré endila guragara fuaindóre oddó honó bát faní háito nóde dé bóli yó hoiyé. E operation ibát mazé Mog bagi ókkole goru soradde endila uggúa manúicoré dóri becá-becí maridór gorí dóri loigiyói dé yíanoré yó zanaiyé. Mog bagi ókkolór torfóttún dabi goijjé dé tará Rohingyar Freedom Fighter ARSA ókkolóre dóribolla bóli operation soladde bóli yó hoiyé. Kintu tará farat asé dé Rohingya ókkolor górduar ókkol lutfat gorér ar manúic ókkoloré lot faidde ítararé mairdór gorédde yíanor fúañtiyoré, mairdór gorédde yíanor fúañtiyoré endila aró honó hosúri sára manúic ókkoloré dóri loizar goidé bóliyo farar manúicor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Arkan State-or report. Aijjar hóbor eddúr, hóbor soóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.